Yehowa Karai Kasang kaw na ngwipyaw kabu gara hkam kaja chyeju hkam la ai shani nhtoi rai nga u ga. Dai hpawt gaw Ehpesu daw kaba 1 kaji 13 hta rawng ai mungga hte wenyi n-gun atsam jawm la na matu, mungga ga baw hpe hkye hkrang la hkrum sai, ngu na nngai. Ningpawt chyum ga hpe hti na re, Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 1 kaji 13. Nanhte mung, nanhte hpe hkye hkrang la sai, kabu gara shiga ngu ai tengman ai mungga hpe na yu nna, dai hta e kamsham ngut yang, n dat da ai chyoi pra ai wenyi hte dazik kap ai hkrum manit dai. Karai Kasang a mungga gaw anhte yawng hpe ga shaga nga ai. Hebre masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 11, daw kaji 1 hta, makam masham ngu ai gaw myit mada ai arai ni a lam, myit mu myit hkut nga ai hte garai n mu yu ai arai ni a lam, tau chye tawn lu ai hpe ngu ai rai nga ai, nga ai. Dai kamsham ai lam gaw, Karai Kasang a mungga hta tsun da ai ga hpe hkap la kamsham ai lam, myit mu myit hkut ai lam rai nga ai. Dai hpawt na ja chyum mungga hta tsun ai, nanhte hpe hkye hkrang la sai, kabu gara shiga. Chyum ga hta nan hkye hkrang la sai, kabu gara shiga ngu da nga ai. Dai kabu gara shiga gaw hkap la kamsham ai ni hpe kabu gara shangun ai lam re. Dai gaw Madu Yesu shi hkum nan sa pra ai ten hta mung, shi hpe hkap la kamsham ai machyi makaw hkrum ai ni mai tsai hkam kaja wa ai. Shi hpe hkap la kamsham ai manggang kap ai ni mai tsai san pra wa ai. Shi hpe hkap la kamsham ai nat shung ai ni mai tsai mat wa ai. Kawa a makam masham a marang e tara jawng agyi a shayi sha si mat sai kaw na bai hkrung wa ai, kabu gara lam rai nga ai. Madu Yesu Hkristu hku nna mungkan shinggyim masha ni a matu hpajang da ai tengman ai mungga kabu gara lam re. Kasa ni a prat hta Yesu a sape ni shanhte hkum nan mung, masha shagu hpe mung, kabu gara shangun ai shiga gaw Madu Yesu bai hkrung sai, ngu ai rai nga ai. Hpa majaw nga yang, ngai hpe kamsham ai wa gaw si mat timung ahkrung nga na ra ai. Asak hkrung nna ngai hpe kamsham ai wa kadai mung, si ai galoi mung, n hkrum na ra ai, nga ai. Dai Madu Yesu a ga sadi akyu hpe kamsham ai masha kadai mung hkam la lu na lam gaw, masha shagu a kabu gara shiga, Madu Yesu hpe hkap la kamsham sai anhte yawng a kabu gara shiga rai sai. Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni hpe, Madu Yesu Hkristu hku nna jaw da ai mungga ga sadi ni yawng gaw, anhte hpe hkye hkrang la sai kabu gara shiga re. Dai hkye hkrang la hkrum ai lam hpe galoi gara hku hkam la lu mai a ta? Mungga hta tsun ai, kabu gara shiga ngu ai tengman ai mungga hpe na yu nna, dai hta e kamsham ngut yang, n dat da ai chyoi pra ai wenyi hte dazik kap ai hkrum nit dai. Lachyum gaw, hkye hkrang la sai kabu gara shiga ngu ai tengman ai mungga hpe na yu nna, dai hta e kamsham ngut ai hte lu la sai, ngu ai rai nga ai. Dai majaw, nambat langai, chyoi pra ai wenyi hte dazik kap hkrum sai, ngu ai gaw, Yehowa Karai Kasang hte seng ai masha tai sai, ngu ai sakse re. Nambat lahkawng, chyoi pra ai wenyi hte dazik kap hkrum sai, ngu ai gaw, wenyi myit myit ai masha tai wa ai lam re. Hkum shan myit hpe shanang ai sak hkrung lam kaw nna, hkum shan myit hpe sharang ai masha tai wa ai, wenyi myit myit ai masha, Karai Kasang a arawng hpe tam mayu ai masha, Karai Kasang a mungga matsun hta hkawm sa ra ai ngu ai hpe myit dum myit hkawn wa ai masha, Karai Kasang a kasha tai sai myit jasat ni rawng wa ai, dai gaw, chyoi pra wenyi hte dazik kap hkrum sai, hkye hkrang la hkrum sai, sakse rai nga ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni kadai rai timung, yubak a ngarai kaw na hkye hkrang la hkrum sai, mungga ga sadi hte wenyi n-gun woi la nngai. Aten jaw madat n-gun la nga ai ni yawng a ntsa, mauhpa chyeju hpring tsup nga malit ga law. Nang ngai a matu wudang ntsa hta sai salat hkaw let, Madu Yesu hkungga tai yang, hkungga kaga n ra sai, Madu Yesu tai ngut sai, magam bungli ngu sai, wudang ntsa hta nang ngu sai. Lup chyinghka hpaw malang nga, hkri yawp ai sumpan taw nga, hkrung nga ai Madu hpe hpa rai lai tam nga. Oh, oh, si du hpe shi awng dang sai, Yesu Hkristu hkrung rawt sai, kamsham ai ni hkrung lu na, Yesu tsun ai. Nang hkrit tsang ai yubak mara, Yesu Hkristu wa kau sai, kamsham ai ni lawt lu na, amu ngu sai, kam nga ga. Lup chyinghka hpaw malang nga, hkri yawp ai sumpan taw nga, hkrung nga ai Madu hpe hpa rai lai tam nga. Oh, oh, si du hpe shi awng dang sai, Yesu Hkristu hkrung rawt sai, kamsham ai ni hkrung lu na, Yesu tsun ai. Nang hkrit tsang ai yubak mara, Yesu Hkristu wa kau sai, kamsham ai ni